Ramchung ramleng le Chin rak zoh tawntu nulepa hawikom dawt nan dihlak nan dam cio hna maw? Caan zeimawzat hnu ah video tuah kho ṭhan dingin ka van i timtuah. Damlo ruang le pumpak manh lo ruang zarhkhat dengmang chung video ka van tuah kho lo i ka video a rak zoh tawntu ka thawng chimmi ka biachimmi a rak ngai tawntu hna sinin thawngpang halnak tete na dam lo maw asiloah zeitindah na um hiti bantuk ruang video na tuah ti lo na video kan hmu ti lo hiti bantuk te kha i zeimawzat kha pumpak in a ka halmi tete hna zong khan rak um caah khan tampi lunglawmhnak ka ngei. Le pumpak dam lo ruang le rian halh ruang ah si timi te kha i hmasa te khan van chim ta ka duhmi si. Le tu he kan dam si ahcun tuzaan thawk in pehtlai tein video tuah khawh ṭhan kan van i zuam lai i tuzaan ah hin ramchung kong le ramleng kong US kong he phun hnih in ka van chim ka duh i pakhatnak ah cun mah thawng te van zoh ta usih law mah nu hi Katie Wilson ti si atu hin Washington State i Seattle City Mayor a tling tharmi si. Le mah nu mah hlan ahcun min ngei a si lo, min lang zong si bal lo. Khi politic ah mu politic ah khin thukpin ai telmi zong khi si lo. Asinain community activist si, zatlang zatlang ṭhanchonak le rianṭuannak ah ai hmang ngaimi nu a si i mah nu hi tu hi zei amah nih hin atu Seattle, Washington, Washington State i Seattle City ah mayor a van ngah i mah hlan i a rak mayor a simi pa zong kha Democrats a si ko. Mah nu zong Democrats a si. Mah nu le a hlan i a hlan i mayor pa le mah nu an van i dennak cu hi nu hi cu Democrat Socialist si atu i New York Mayor Mamdani ruahning lungput mah style in a kalmi nu kha a si i Democrat Socialist hi atu social tu Democrat Party chungah hin hi bantuk Democrat sawsawh lawng si loin Democrat Socialist mu a simi hi minung hi an tam ngai ti si i cucaah cun atu zong van tuak u law New York Mayor kha Democrat Socialist a si. Amah nu tu Seattle i Seattle Mayor an van thim tharmi zong hi Democrat Socialist a si i amah zong hi a khuaruahhar ngai. A ruang cu city mu khuapi ngan pakhat khuapi ngan pakhat i mayor khuabawi van tlin ding kha kai ruahchan ngam lo tiah amah a chim kai ruahchan ngam lo nain tu bantuk in teinak ka hmuh tikah khan ka khuaruah a har tuk a ti i mah te kha pakhatnak a khan van hrawmh hna ka duhmi si. Cun van zoh ṭhan u sih law tu hi USA thil man a kai tuk thil man kai tuk ti kha aho paoh nih zapi zaran nih kan i ceih ciomi le kan rel kan chim ciomi kha a si i asinain hika ah hin tu ah hin Fox News nih a van ṭial ning ahcun mah ti hin si i atu i Treasury Treasury Secretary Bessent nih khan a van chim ning ahcun a rauh hlan ah hin US ram chung i grocery mu an theihang hna pawl an zuarnak dawr ah hin thil man hi US ah US ah a chuak lomi US ah kan cin lomi thil kha mah pawl kha a man a ṭum cang lai ti. Tahchunhnak ah banhla hei ti bantuk cun thingthei dangdang hei ti bantuk pawl hna zong kha a man a ṭum cang lai e ti kha hika USA Treasury Secretary a simi Bessent nih khan a van chimmi kha Fox News nih khan a van ṭialmi te kha van hrawmh ka duh hna. A rauh hlan ah a rauh hlan tu hnu ni hnih tu hnu ni khat ni hnih chu ni hnih hnu ah hin thawngpang kan van thanh lai in ti. Thawngpang kan van thanh lai grocery US ram chung grocery an theihang hna an zuarnak dawr pawl ah khan an theihang hna thingthei pawl hei ti bantuk te kha thil man kha tampi a ṭum lai ti kha Fox News na van ṭialmi te kha van an hrawmh chih hna ka duh fawn mi si. Cun Vice President JD Vance zong nih khan nihin ni Fox News nih interview an tuahnak ah a chimmi cu thil man a kai a kai tuk ti hi kan zai kan zai tuk nain nan lungsau ko a rauh hlan ah thil man kha thil man kha a rauh hlan ah a ṭum lai a rauh hlan ah a ṭum lai a ra laimi a ra laimi vei ah khin Monday khi thaizing kip tu mu thaizing kip tu hmaizarh ni khat ni khin thil man kha a ṭum lai te a ṭum ma kha kha thawngpang ṭha kan theih hrimhrim lai ti kha Vice President JD Vance zong nih khan a chim i cucaah cun atu ning an chim ning in a kal khawh si ko a kal khawh ko si ah khan cun tu hnu ni tlawmpal chungah khan thil man a kai kan timi zil te hna avocado te hna. cun banhla cun pineapple hei ti bantuk tampi kha minung nih te i cawk lo khawh lo in kan herhmi kan ei nifatin te kan ei kan dinmi thil kha zeimawzat cu a man a ṭum men lai, a man a ṭum khomi si timi te kha ka van hrawmh chih hna ka duhmi sufan pahnihnak ah mu. Cun pathumnak ah cun zeidah si kan ti si ahcun Trump nih BBC taza ka cuai lai tiah US dollar billion 1 billion liam ding in taza ka cuai lai tiah a timi kha atu cu BBC nih khan US President Trump sinah ngaihthiam ngaihthiam an hal cang kan palh ko ee ti kha ngaihthiam an hal e mah te kha a van hrawmh chih hna ka duhmi si. Kan theih bantukin BBC nih cun BBC nih Trump nih 2021 January ni ruk i a rak chimmi bia a rak chimmi bia kha ai pehtlai lomi kha a karlak ta vialte kha an cik i pehtlai khan an ser. A tawinak van chim si ahcun pehtlai an ser i Trump nih a chim ning ah khan cun kha i January ni ruk i January ni ruk 2021 i Capitol Hill i buainak a chuakmi vialte kha Trump nih khan a forhmi le a forhmi hna le an taw a sawhmi hna kha a lo. BBC nih video an tarmi ning ah khan cun asinain mah khakha a si lo i Trump nih bia a chimmi a bia a chim a chimmi kha suimilam pakhat reng lo si cu kha a chimmi chungah khan bia pakhat a van chim i Capitol Hill ah kan kal lai cun senator pawl hruaitu pawl he khan lunglawmhnak kan langhter kan lawmṭi hna lai ti kha bia a chimmi kha a karlak ah khan minute 53 minute 53 a chimmi kha an hlonh riangmang i minute 53 hnu ah minute 53 hnu ah khan kan doh lai i hell ram bantukin kan doh lai ti a chimmi bia kha an peh. Mah an pehmi kha BBC nih khan an bei tikah an tar tikah mah kha Trump nih khan taza ka cawi hna lai. Ngaihthiam an ka hal lo si ahcun taza ka cawi hna lai a ti i atu ka ngaihthiam BBC nih ngaihthiam an hal cang. E mah video edit ruangah khan te mah video edit ruangah khan tu BBC i Director General Director General simi Tim Tim Davie le News news i editor editor in chief a simi Deborah Deborah Turners kha anmah tein BB an rian khan an ngol. Mah video edit mah video remh nak i ṭuanvo a ngeimi kha anmah khan si caah khan mu mah kha BBC anmah te khan an rian kha an lim. Le hi thawng nih hin tutan cu BBC hi a lim hang a zorter ngai. BBC kan timi cu atu UK cozah UK cozah nih a ke a bawmhmi si funding a tuahmi si i asinain news edit-nak hei ti bantuk le a zeidang rianṭuannak vialte ah hin UK cozah ai thlak lo. Independent tein a kalmi an si. Asinain amah cozah tu nih khan tangka a bawmhmi khan si. Le BBC cu vawleicung media tam, tam lakah a ngan bikmi pakhat a si i khatluk in a nganmi le a ṭhawngmi mu. Mah khakha a si nain atu bantuk Trump nih a chimmi bia ai pehtlai lo tukmi an pehtlaihter an remhmi kha an phawtmi kha mah ruangah khan an limhang tampi a zor i soisel le mawhchiat zong kha an tong ngai. Mah cu Trump nih taza ka cuai lai a ti hna tikah ngaihthiam an hal i ngaihthiam kha nihin ah khan ngaihthiam halnak ca kha an kuat i zeidak lawh te ngal kha ngaihthiam an ka hal lo ahcun tiah Trump nih ti caah khan ngaihthiam kha an van hal cang caah khan um, tazacuai dawh cu a si lo. Kan pu Trump cu an rak ṭih an rak ṭih hringhran ko. Tazacuai zong hmang tuk ve la mu. Media pawl he tazacuai mi hna num len cang e. Million million pakan tangka liam tar hna la tu he. BBC zong cu tazacuai cu a ong ko la le ong ko la le 1 billion liam ding khi cu a foi lo. Foi lo. Cucaah cun tu ngaihthiam ngaihthiam tu hal kha an van a ngaihthiam tu kha an van hal ṭhan nak si timi te kha mu na ka van van hrawmh chih hna ka duhmi si. Cun thil pakhat ahcun November ni 12 ah khan US ah hin thil thar pakhat a ummi a um. Thil thar pakhat ummi a ummi cu cu zeidah a si kan ti si ahcun Scam Central Strike Force Scam Central Strike Force ti si i cucu Atu i online chung i tangka thlen crypto cryptocurrency ti bantuk le phunphun in tangka thlennak a tuahmi pawl kha Kawl Kawl nih ciaphianh ciaphianh online ciaphianh lingle hmuh an timi pawl kha mu mah pawl kha biatak tein doh ding ah atu hi US cozah nih November na 12 ni zan ah khan Scam Central Strike Force hi a dirhmi si. Le mi hi FBI, FBI le CIA le federal cozah i hna i bawm in ti an dirhmi a phu a si i hi nih hin Kawlram, Thailand, Cambodia a bik in mah ram thum ah a cawlmi online misual pawl, online mithleng pawl, tangka thlengmi pawl hna kha biatak tein an hmaithlak lai i an luhhnawh hna lai, an check hna lai. I atu i nihin mah hihi nizan nizan an dirhmi cu si lo mu mah hlan khan an rak dirh cang sinain nizan lawng ah khan zapi sin ah an thenhmi si i le mah mah chung rian ṭuan ṭuanvo ngeitu pawl atu Thailand i Thailand palik pawl he zong i bawm rian an ṭuan i atu Kawlram ah hin a khati i scam center pahnih kha biatak tein hi hlathlainak hlathlainak an tuah cang ti si rian an ṭuan cang ti si. Cu ruangah tu hrawng news nizan hrawnghrang news nan van hmuh ko lai Kawlram kong he pehtlai in mu DKBA DKBA cu hriamtlai phu pakhat an si. Mah DKBA zong kha biatak tein an van hlathlai tikah khan hihi online scam online scam ah hin mah DKBA zong an i tel ti an ruah caah US cozah nih mah DKBA kha dantat phihkharnak a tuah colh timi kha nan hmuh ko lai. Cun amah DKBA zong nih kanmah DKBA chung in hruaitu cheukhat hi online scam rianṭuannak ah hin an i tel ko ti kha an van chimmi le an van cohlanmi zong kha hmuh khawh a si. Le mah khakha atu i Scam Center Strike Force i an rianṭuannak theipar pakhat si. Le atu ning a kal siah khan cun hi Scam Center Strike Force nih hin Thailand, Cambodia le Kawlram chung i Tuluk a tam deuh cu mah Scam Center rianṭuantu pawl khi a tam deuh cu Tuluk an si ko cu. Cu a minung rianṭuantu tu ah khan cun hramhram an tlaihmi hna, an fialmi hna khi pawl khi ram tampi an tel. Kawlram mi zong an tel lai, ka dangdang zong an tel lai. Asinain a tak in a ṭuantu le a tlaitu kha ngai cu Tuluk an si. Khakha pawl kha biatak te tu hi mah Scam Center Task Force nih hin biatak tein a van hmaithlakmi an si i kan Kawlram ca zongah mi mipi himnak le mipi veinak ding caah hin mu zalennak ding caah hin santlai ngai si lai ti kha ka ruah i a biapi ngai ti ka ruah caah khan mah te kha kan van hrawmh chih duhmi hna si. Se tu cu US cozah kharnak kongkau kha kan van kal lai. Kan theih bantukin ni 43 a rauh hnu ah ni 43 a rauh hnu ah Democrat chung in minung senator pariat nih senator pariat nih Republican lei ah vote an thlak caah US cozah kharmi government shutdown cu on ṭhan ding in timhlamh a si i nizan ah nizan ah khan vote an van thlak tikah House nih Senate ah khan an pha cang cu Senate an pass mi kha House ah a van ra i House nih nizan ah khan an pass i an pass tlawmpal hnu lila ah khan President sin ah a phan President nih min a thut cang caah khan cozah cu on ṭhan ding kha si. On ṭhan ding kha si atu hi rianṭuantu tampi hna zong kha rian nan ṭuan ṭhan cang lai ti kha thawng thanh an si cang i tam deuh cu tam deuh cu an an ṭuan rih lo. Fawinak cu tam deuh cu an ṭuan rih a ra lai mi khat ni hin cun an ṭuan an ṭuan ṭheo lai ti khan zumhnak si i amah belte cu tutan i House nih a pass mi President zong nih a sign cangmi hi caan sau ca si lo. January ni 30, January ni 30 ca cung tiang a fawinak cun thla hnih le a cheu ca lawng kha bill kha an pass khawhmi si an pass mi si. Thla hnih le a cheu hnu ah ke cozah nih a hman dingmi tangka budget kha an thlak khawh ṭhan lo si cun ruahlopi zong cozah ai kha ṭhan khomi si. Le January ni 30 tiang lawng kha cozah hman ding tangka kha an suai khawh an pass khawhmi si. Le ṭuanvo ngeitu hna nih an chim ning si ahcun department cheukhat hi a biapi deuhmi hi cu an thawk colh lai nain a biapi tuk lem lomi hna cu a zarh hrawng zong a rau kho ti si vote on cozah vote on ṭhan ding ah hin mu le ma kha kha si zeitik cia thla cozah ai on lai ti si cun ai ong cang ko foinak cun ai ong cang ko nain cozah rak khar lio ah thil kha a buaimi kha tampi a rak um thil kha van siamrem ding kha tampi um tikah a dihlak khan cikhat pi ah khan van ṭuan ṭhan rian van luh ṭhan timi kha thil fawi a si lo i cucaah cun a zarh zong a rau kho a rau mi department zong an um kho cun thaizing in a ṭuan colh dingmi zong an um kho ti kha ṭuanvo ngeitu hna nih khan cun an chimmi si. Hi cozah on ṭhannak ding caah hnatlak tak an van ngeih le cangka in a van i pehmi cu zeidah a si kan ti si ahcun snap timi kha snap timi kha snap timi cu thei lomi zong kan um sual ah te tin van cheu seh law supplemental nutrition assistant program ti kha si snap amah hin food stamp te hna kha i telmi kha si lo mu food stamp te hna kha i telmi si cu adang hi bantuk lei nau pawi bawmhnak hei ti bantuk le kum nga tang bawmhnak ngakchia bawmhnak hei ti bantuk te hna zong kha hi tang ah hin ai telmi si mah snap hi cozah khar chung vialte kha vei nih biaceih biaceihnak zong nih cozah cozah sinah khan a dihlak in phih khar awk ṭhat lo caah a cheuchum tel pe hna ti si i mah kha a cheu a pek hna. Atu kha cu a ra laimi nikhat ni in mah snap food stamp vialte kha full in pek ṭhan ding si cang lai. Nikhat in full in pek ṭhan ding si cang lai i cucaah atu hi sushi zong salo tuk grocery pawl zong an salo ngai khi kan tila food stamp ei mi kha tu snap ai rit mi ai bochan mi kha zu sa hin million 40 reng lo an si tikah phoi ve lo cho phoi ve lo atu kha hap long a cheu long an nga i tikah khan nikhat ah bazar an kai tawn mi kha nikhat an kai tawn mi kha na hnih lawng an kai cang zarh khat chung lawng hna lawng kai te bantuk kan si tikah zei paoh kha thil kha duhning in cawk khawh a si lo i thil kha a slow ngai le atu kha cu full in nikhat nih an van ngah ṭhan lai cang caah khan thil te hna zong kha a men deuh kho men grocery hna zong a busy deuh kho men mu kha bantuk te kha thil a simi si e cucaah cun thawngpang ṭha si ko kan pu Trump cu kan pu Trump cu an doh milung khong bak cu si ve ko milung khong bak cu si ve i atu an doh lengmang nain Chuck Schumer nih cun a doh kho bak a kham kho bak lo hi ta tu Chuck Schumer hi amah Democratic lei i hruaitu cheukhat zong a tar cang ai din ding cang ti a ruat min tampi cang an tampi le asinain asinain D pawl zong hi mifim thiam tampi an um ve tikah Chuck Schumer a si theng lo zong ah te Chuck Schumer ai din dong a va si ah khin midang midang nih an ke nih a zul ding midang an rak tampi ve ṭhiamṭhiam le hi chim duhmi cu tuten cozah kharnak kong he pehtlai in mi tampi nih hin na fiang khi fiang te an hmuh khawhmi cu Chuck Schumer a fawinak cun D ruang a si ti kha an i fiang i tutan ah hin sual an phawt bikmi cu Chuck Schumer kha si ko. Chuck Schumer kha si. Cun Somalia in a rak ra i hika US senator tiang sorry US House ah khan palai mu representative tiang a simi Somalia nu kha this Orman Orman Omar Omar Ilman Ilhan Ilhan ti suro te mah nu le Alexander Alexander how to say AOC ti minu kha mu amin ka har tuk e kai chinchiah kho lo chinchiah zong kai tim lem lo mah hna pawl min kha la mana khan hi na khan the USA Secretary Secretary of State Marco Rubio nih khan fak taktak kan bian chim lio khan a thuat hna lo mu an hmai bak ah deng tin a zoh hna i US nan ra riangmang i US nih US ram nih a chuahpimi nomhnak hlawknak kha nan cin nan nan tep nan tep le US cozah nan doh US cozah nan soisel US nan i nomh lo si ahcun nan ram ah kir ko nga tu nan ram ah kir nan ram dawt kha va cawng hmasa u ti si. Learn first how to love your country. Nan ram dawt ding kha va cawng hmasa u. Zeus nan ra riangmang le Zeus a chuahpimi nomhnak le thil ṭha kha nan cen nan tep i Zeus cozah nan dohmi cu nan ningzak lo maw tiah biatak te bak nihin ah khan a ṭhuat hna i mit aunak zong an thei lo. Lehnak zong an thei lo. Marco Rubio nih biatak te a ṭhuat hna i ka zoh hna khan zaangfak zong an si, khuaruahhar zong an si. Le mah kha US cozah US lei kong thawngpang he pehtlai khan ti kan van i hrawm khawhmi tlawmpal van si hna sehlaw. Okay. Atu cu sorry ka van hralhmi um ka van hralhmi um. Hei tuak u law Mamdani nih khan Mamdani nih khan New York mayor ai cuh lio ah mayor ka tlin si ahcun Israel Prime Minister Netanyahu hi New York a rat si ahcun ka tlaih lai. Ka tlaih lai a rak ti cu mu. A rak ti le mah hnu khan New York i New York i lawmaker simi pakhat nih khan zeitindah van ti kan ti si ahcun 2026 January nikhat atu Mamdani i New York Mayor City Mayor si dingin biakamnak a tuah ni ah khan Israel Prime Minister Netanyahu kha US na rak tlawng lai i New York City ah na ra lai te. Na ra lai te. A ruang cu Mamdani nih tlaih ding a rak timi kha na rak tlawng lai i New York Mayor a si ni bak ah na rak tlawng lai. New York na ra lai. An tlai ngam maw tlai ngam lo kan zoh lai. A bia kha zei kan ti lai. New York Mayor a simi a si ko mi nih ramdang pakhat ramdang president pakhat a simi kha khat khan tlaihnak nawl a ngei maw ti kha mu ruah a hau. A dirhmun khi New York City i mayor pakhat te khi si ko. Khuapi pakhat i khuabawi te khi si ko. New York khuapi tu cu minthang minlar a si caah khan mu kan hei theih caah khan si ko. Atu khuapi dangdang mayor hna kan thei hna lo pi. Kan thei hna lo. Ho an si ti kan theih. New York cu vawleicung khuapi minthang si caah khan kan hei theih le si ko. New York City mayor a simi nih khan Prime Minister pakhat a city chungah a va tlawn ruangah khan tlaih ti cu cu tlaihnak nawl a ngei maw? A bia he a Mamdani a bia kha ngan bak cu mu. Cucaah cun atu i New York i vei nih hruaitu hna nih cun hruaitu cheukhat hna nih cun Prime Minister kha January ni khat 2026 bak ah New York na rak tlawng lai ti si ko. An van an van challenge cu Mamdani kha an challenge a tlai ngam taktak hnga maw timi kha mu an an vai mi kha si. Cu lawng si tuak u law an van thim in teinak a van ngah zan ah khan zeitindah ti President Donald Trump kha President ti zong a ti duh bak lo kha mu. Donald Trump ti kha Donald Trump na ca hin biafang pali te chim ding ka ngei ti. Cucu ati ti turn zeitin si kha na aw na volume then ko turn on zeitin si ka van ka van chin chia lo cu. Ai kai chim duh mi cu khi khuapi pakhat i khuabawi te a si ko mi nih khan ram pumpi a uktu le a tlaitu president ka fawh challenge ko cu hei hrocel ko cu a dirhmun khi ai theih rua lo tiah ka ruah le atu sinain an tu hi president president ai lawmh lo a cungah president a thin hun ahcun New York City mayor cu a si lai nain rian pakhat hmanh a ṭuan kho lai lo. A ṭuan kho lai lo. Federal funding um lo si ahcun city pakhat nih city pakhat nih khan ṭhanchonak himnak kha a tuah kho taktak lo. Cucaah cun atu hi New York Times nih oh, sorry New York Post nih a van ṭial ning si ahcun January ni khat i biakamnak ka tuah hlan ah President Trump he kan i ton hau, ka President Trump he ka ton hau tiah Mamdani nih a chim cang. Zeiruang thla ton a duh asiloah zeitik ah thla ton lai ti bantuk cu fiang te um lo nak khan January ni khat i biakamnak ka tuah hlan ah President Trump he ka ton hau ti cang. A ruang cu city pakhat khuapi pakhat i mayor a si khuabawi a si ko mi nih khan rampi pakhat i president Dirkamhnak silo federal federal funding federal lei in tangka bawmhnak um loin amah tein a cawlcang kho lo cu rian a ṭuan kho lo. Cucu a fiangmi si. Le mah te kha kan van hrawmh chihmi hna si. Le tuak u law a chimmi chungah khan a si kho lomi cucu ka tuah lai khakha ka tuah lai timi chung a si kho lomi a si kho lomi an tampi cu chungah cun free bus service kha free bus service kha kan van zoh tal hmanh lai. Hika ah Governor Governor Hochul he Governor Hochul he tu i New York New York State i governor si state governor mu state governor he Democrat si ve cun Mamdani tha a pemi le a ṭanhmi si. Asinain Mamdani nih ka tuah lai a timi chungah The state governor i Hochul nih a si kho lo tiah a timi pakhat a um. Ma zeidah si kan ti si ahcun free bus service kha si. Ka va zoh lo. Governor Hochul not on board with Mamdani's promise of free bus for New York New Yorker. New York City chung a ummi mipi hna caah free bus ka tuah lai tiah biakamnak a tuahmi kha Governor Hochul a lungtling lo. A si kho lo tiah a ti. Zei ruang dah a si khawh lo ti si ahcun New York khuapi chungah hin New York khuapi chungah hin atu i Metro Metro Transportation Authority mu Metro Metro Transportation Authority timi MTA MTA cazin ning ah hin tu bus service bus service khi bus service in an hmuhmi tangka khi kum khat ah hin billion 1.3 billion si 1.3 billion khi mah bus bus service a tluan peng a kal khawh peng nak ding caah an hmanmi tangka a fawinak cun amah tein mi khi amah tein khi ai cawmmi si mah kha ai cawmmi si i Nikhat ah nikhat ah New York City chungah bus service ummi khi nikhat ah khin million pahnih lengmang khi tlungkal pawl khi mu a phurh hna ti si. Mah vialte khi mah vialte nih bus service khi tahchunhnak ah cheukhat nih cun ter deuh khi cu ter deuh khi cu fangkhat le ti hna seh bus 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 i citnak ah khan mu cun mino deuh hei ti bantuk cu fang hnih le ti hna seh cun siang kai liomi student pawl cu free hna zong kha kalmi kha tampi an um i. I mah tete nih khan fangkhat te maw fang hnih te maw an piakmi kum khat chungah khan 1.3 billion si. 1.3 billion si i mah 1.3 billion khan an rianṭuannak kha an rianṭuannak kha a kalmi si. Tahchunhnak ah mah bus service he ai pehtlai in MT MTA chungah hin employee timi rianṭuantu thongli renglo an um. Mah thongli renglo i an lahkhah an thlahlawh vialte cun bus a rawh tikah remhnak ding cun case rawnnak ding hei ti bantuk a herhmi vialte tangka kha kum khat chung an hmunmi 1.3 billion chung khan hman a si. Mah vialte kha free service an tuah si ahcun mah vialte tangka kha khoika an dah khoika an dah an lak lai khoika an dah ai an rawlh lai replacement an tuah lai ti kha zeihmanh kha timhtuahmi um lo. Mah 1.3 billion kha bus free service an tuah si mah 1.3 billion kha khoika an dah mah tangka kha a hmuh lai i mah vialte rianṭuannak le a herhmi ca vialte a kan zei mah vialte zeitindah a hman lai zeitindah tangka dihmi vialte a hawl lai ti kha Mamdani nih zeihmanh kha plan a ngei lo timhtuahmi a ngei lo free service ka tuah lai ti lawng kha ti i zeihmanh ka timhtuahmi dang a ngei lo. Cucaah cun mah kha a si kho lo ee ti kha thiamsang hna cu an chimmi te kha a theih ṭha ngai si tiah ka ruah i mah te cu kan van hrawmh chihmi hna si. Atu hi a sau ngai cang le ka chim lai ka timi pakhat tu cu ka chim lai lo zei si hmanh ah kan dam ahcun thazan lei ah chim khawh kan i zuam lai i mah cucu zeidang si loin atu thim Kawlram nih thim thimnak an tuah dingmi le ramdang anmah nih mu anmah nih an chimmi an relmi te kha zeidah a si timi te kha kan i hrawmh lai ti ka van atu ka chim bia kha van sau pah cang caah khan tuzan cu mah vial kha van si law thaizan tu ah khan thil dang thawngpang dang he kan i tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm.